Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lemkit uve. Tuni in numei cha neithei lou khat, cha anei theina dinga Pathen koma ana thum le Pathen in cha ana peh Hannah thusim ana sei u hite. Ephraim thinglhang gamsung Ramah khopi a Ephraim phung mi Jeroham chapa Elkanah kiti Zuph phung khailhah mi khat ana chengin ahi. Elkanah hin ji ni akop in Hannah le Peninnah ahin, Peninnah hin cha ahing nan, ahinlah Hannah chu ajipan alungset lheh in ahin, Pakaiyin achinsah jeh in cha ana neipoi. Kum seh le Elkanah hi Ramah kho a konin Shiloh a hatchungnung Pakai koma kilhai a gahou din achejin, kilhaina abol chanin Peninnah le achate ni sa chan khat cheh apejin, Hannah chu Pakaiyin achinsah a cha aneilou jeh in Elkanah in sa chan khat bou apeji e. Hannah hi Pakaiyin cha neilouva akoi jeh in Peninnah in Hannah chu adou jingin, anoise in athoh dadan aboljin, ajumso jin kum seh le hitia hi ana bol jing peh ahi. Pakai houin a acheu jongle Peninnah in Hannah lungmong mo a alha jing jeh in Hannah akalon an angolo jitan ahile, hichun ajipa Elkanah in, Ibola kap nahim Hannah? Idia an ngol nahim? Ibola lunglhai louhela um nahim? Chapa 10 sanga kangailut joh nahilou ham, atijin ahi. Nikhat Shiloh a Pakai houin a an aneh jouvun Hannah adingdoh in, alungna behseh jengin Pakai koma ataovin, lhasetah in akap tan. Chule Hannah giltah in akitepmin, Vo hatchungnung Pakai, nasohnu neivetemin, kagentheina neihetpeh in, neisumil hih in, chapa neihinsah poupou le ahinkho lhumkei din napedoh ingting, sam jong vosah ponge, ati. Hiche pet hin Eli thempu chu atouna ngai kotphunga atouvin, Hannah sottah Pakai henga ataova amuh phunphun chu Eli in amelchih in, Hannah oging louva ataova amuh phunphun jeh in, Eli in jukham in agel lon, ajah a, Najukham motpau chu ngan, ju donda inlang, limgeh chan umin, tin aseitan ahile, hichun Hannah in, Kapu, jukham kahipoi, genthei behseh a kagimna jouse Pakai henga phongdoh a tao kahibouve. Numei chavaiyin neigel dan, kahesoh genthei val phatna hi hitia hi tao kahi, ati. Hichun Eli in, Lungmongin chetan, Israel Pathen in nathum chu nape teitei hen, ati. Hichun ajing jingkah in Elkanah le insung mite matah in athouvun, Pakai ahou chai phatnun, a inlamu Ramah kho ajon kit tauve. Pakaiyin Hannah taona asanpeh in, Elkanah in ajinu Hannah akitimatpi le Hannah agaijin, chapa khat ahingtan. Hichun Hannah in, Pakai ja kathumdoh ahi, tin amin Samuel asah e. Kum seh a Elkanah le a insung mite Shiloh a che a Pakai henga kilhai phat le atepsa deichoma kilhaina phat ahung lhung tan. Hichun Hannah in ajipa jah a aseiyin, Kei tuchung hin hung da tange, naosen hi ahung kikhanlhit dom tengle ken ama hi hinpui tou ingting, amatah Pakai angsunga akilahlut theija auma, hikoma chu achenjen jing theina dingin ngaito jonge, atin ahile, Elkanah in, Nangman aphapen dinga nagelgel chu bol jengin, ama hi navah khangkah sen ngah inlang, nakitepna chu Pakaiyin guilhunsah teitei hen, ati. Hijeh chun Hannah jong ina aumden tan, achapa chu akivetnin akhandoh kahsen avah jingin ahi. Phat chomkhat jouvin naosen chu aletdom phatnin anun Shiloh a apuijin, kum 3 lhingsa bongchel khat jong akaithan, changbong deldisel kilogram 10 le savun peng dimset, lengpi twi jong ahinpon, Shiloh a Pakai houin a naosen chu Eli thempu henga ahinpuilut tauvin, chuin Hannah in aseijin, Vo kapu, nangma nadam jing nalaije. Kapu, neihet nem? Kei hi khatveija hikoma nangma angsunga dinga Pakai henga ana tao numei chu kahije, ati. Hiche naosen kaneina dinga hi ana tao kahin, Pakaiyin ama henga kathum kataona thil hiche naosen hi eipetai. Hiche jeh a chu keiman ama hi ahin laiseh a hiche naosen hi Pakai dinga katodohsa ahitai, ati. Hichun houin a kilhaina abol uvin, Elkanah le insung mite chu a inlam Ramah khoa akile kit un, chapang Samuel vang Shiloh a aumden in, Eli thempu noija Pakai kin bolin apangtan ahi. Samuel chu chapang chabou ahi nalaiyin, ahivangin thempu kivonna tupat pon nem khat hin akong akigah jin, Pakai angsunga lhachan apang jingin ahi. Kum sei le Elkanah kilhaina ganthatna Shiloh a ache teng, Samuel anun ajui jin, Samuel din sangkhol chol khat ahin pohpeh ji e. Elkanah le Hannah ahung lhun lhon teng Elin Elkanah le ajinu vang aboh jin, Elkanah koma, Pakai dia nakatdoh chapangpa khel din, Pakaiyin hichenu hi cha dang jong hinsah teitei hen, ati ji e. Chujoule amani inlama akile kit ji lhon tai. Pakaiyin Hannah vang aboh in, chapa thum le chanu ni aneibe kit e. Chapang Samuel chu Shiloh houin a Pakai lhachan apang jingin, ahung khangtou pehpeh in ahi. Hannah le Peninnah thusima kona jildoh thei chu, Peninnah in Hannah noise tah le cha aneilou jeh a, abol engsetna jouse chu Hannah in lunghangin adonbut pon, hisang chun Pathen abel jon, Pathen koma agentheina le angaichat kap pumin agathum jon ahile, Pathen in athumna ana ngaipeh in, chapa khat ana pen ahi. Chule hiche Hannah thusim hin, eiho in Pathen a kona mu ding hi ngahlel louhela kinem tah a ingah uva ahile, Pathen in eipeh teitei diu ahi ti hi, hiche Hannah thusima konin imudoh uvin ahi.